Tere õhtust! Uus nädal on alanud, kooliaasta kohe-kohe algamas ja presidendivalimised võib öelda on hetkel hoosisse saanud. Uut presidenti täna küll ei valitud, aga see-eest said äsja välja valitud parimad Tallinna noored muusikud. Tallinna uudised alustavad. Lasnamäel ootab külastajaid uhi uus Eestimaa kõige suurem park, kus on ühendatud metsik loodus ja vaba aja veetmise võimalused. Väga imeline, no, nii lõbus, et nii palju inimest mahuvad siia ja nii kui lapsed ja ka lapsevanemad saavad puhata siin. Kooliõpilaste muusikakonkurs Tallinna Talent sai lõppakordi suure joonelise kontserdiga Estonia kontserdisaalis. Me tõime välja need kõige silmapaistvamad ja nad ongi kõik võitjad ja ma arvan, Estonia laval esineda on tegelikult üks suurimaid nii-öelda, noh, mingis mõttes kingitusi. Lasnamäel avati Eesti ja isegi Baltimaade kõige suurem park, Tondiraba park, mis rajati samanimelise Raba kohale. Tegemist on ainulaadse vaba aja veetmise kohaga, kus on ühendatud aktiivse puhkuse võimalused ja metsik ning ehe loodusala. Tondiraba park Lasnamäel on nüüd valmis ja avatud. Ühe osa pargist moodustab rabaala, metsikala, kus saab nautida looduseilu, aga teine osa pargist on nüüd tuttuus ja Baltimaade suurim spordi- ja mänguväljakute ala. Tondiraba park laiub kokku 29 hektaril. Jooksu- ja metsaradu ning jalgteid on kokku 10 kilomeetrit. Lisaks veel 2,5 kilomeetrit jalgrattaradu. Mitmed mänguväljakud arvestavad erivajadustega lastega. Olemas on ka koerapargid, võrkiiged, grillimiskohad ja ekstreemspordiväljakud. Ma ise olen küll võib-olla harjunud nagu Austraalias ja Uus-Meremaal sõitma, aga jah, Eesti betoonparkides kindlasti parim. 10 aastat tagasi, kui mina alustasin, olid üksikud tõukkaratturid, et nüüd on näha, ma ütleks peaaegu, et sadu hunnikutest tõukkaratturid ja rulatajad ja B-miksereid. Et kindlasti suksed parkid toovad meile uusi harrastajaid juurde ja suurepärane park tõesti. Välijõusaalid on aga disainitud kulturisti otskiivikase soovituste ja teadmiste järgi. Kuna ka välijõusaalide tehnoloogia areneb, siis antud Omnigymi seadmed, mis sinna tulevad, on täna kõige lähemal nendele samadele trenasööridele, mida me siin sisejõusaalist näeme. Aktiivse ajaveetmise alad paigutati ümber metsa ja rabaala nii, et ei häiritaks pargi elu ja liigirikkust. Pargi rajamisel säilitati looduslik osa, mida on enam kui 85% pargi territooriumist. Mets, väikesed veekogud, loomastik ja taimestik, seda kõike saab pargist nautida. Me näeme, et meie poolt valitud kontseptsioon, et keskkond oleks maksimaalselt säilitatud, aga oleksid ka loodud uued võimalused, et see töötab. Ja ma arvan, et see park pakub inimestele väga palju rõõmu, aga ka võimalusi. Väga imeline, no, nii lõbus, et nii palju inimest mahuvad siia ja nii kui lapsed ja ka lapsevanemad saavad puhata siin ja väga ilus. Täna jälgisid väga paljud eestimaalased riigikogus toimunud presidendivalimisi. Kuna ainus kandidaat Alar Karis vajaliku häälte arvu kokku ei saanud, siis ootab riigikogus homme ees uus hääletus. Täna valiti riigikogus Eestile presidenti. Paraku jäi Alar Karisel presidendiametist puudu 5 häälte valimised jätkuvad homme. Ainus partei, kes valimiste asemel hoopis meelt avaldas ja valimissedelid jättis välja võtmata, oli EKRE. Kuna me kõik üksmeelselt oleme jätkuvalt seda meelt, et me tahame Henn Põlluaasa kandidatuuriga minna valijameeste kogusse, siis meil ei ole ju mõtet teha valimiskomissionile siin lisatööd. Reformi ja Keskerakond, kes olid kokku leppinud, et toetavad Alar Karist, seda ka tegid. Loomulikult me lootsime, et see töö, mis on tehtud kõigil nende konsultatsioonidel nelja erakonna juhtide vahel, viib selleni, et meil on võimalik saavutada täna see vajalik konsensus 68 hääle näol. Aga nagu me näeme, siis on mõnel fraktsioonil veel mängulusti. Selleks, et president saaks valitud, oli tarvis 68 häält. Reformi ja Keskerakonna peale oli neid kokku aga 58. No mina lootsin, et on 68 pluss, nii et siis aimasin valesti. No aga mis siis viltu läks? Isamaa ja sotsiaaldemokraadid ei suutnud siis nagu ära otsustada või? Ma arvan, et see nõia jaht hetkel ei vii kuhugi, et kus need hääled puudu jäid. Ma usun, et selle 5 hääle osas tuleb tööd teha ja eks täna seda tööd tehakse. Minu taha see tänane valimine jäänud. Ma oleksin eeldanud, et neid hääli oleks olnud rohkem. See hääle tulemus pigem näitab seda, et need kõhklused, mis tekkisid selles suhtes, et kas koalitsioonil on tegelikult ka nende 58 häält olemas, et need on vist saanud kinnitust.
Kui homme hommikul algaval hääletusel taas presidenti valida ei suudeta, ootab ees ka õhtupoolikul kolmas hääletamine. Ent kuidas tunneb end poliitilises tõmbetuules Alar Karis? Ja pettumus ei ole õige sõna. See oli mõnes mõttes ju ette arvata, et testitakse koalitsiooni hääle ja vaadatakse natuke ringi. Nii et valimine ongi täpselt niimoodi üles ehitatud. Nii et muidugi oleks lihtsam olnud, kui oleks täna selgus maja saanud. See on ju selge. Aga sõna pettumus ei ole siin kohane, sest ma ju tean, kuidas valimist käivad. Linna halli katus püsib. Nii kinnitab ehitusekspert Aldur Parts. Sellegi poolest suuri kontserte ja rahvaüritusi ei tohi seal korraldada. Ka reedel toimunud rahva rohkele kontserdile ei olnud kontserdikorraldaja saanud vajaliku luba. Pealtnägijate sõnul oli reedene linnahalli katus käitunud nagu batuut. Selle katuse konstruktsioon on nagu sild. Ja kui sa silla peal niimoodi hüppad rütmiliselt, siis hakkab see sild vibreerima. Kõik siiski katusele ei mahtunud ja suur osa pidigi Samsungi korraldatud droonisõud jälgima hoopis treppide juures platsil. Kui show pihta hakkas, siis me olime kuskil 400 meetri kaugusel linnahalli katusest. Kui palju seda rahvast siis üldse kokku seal võis olla? Ma pakun, et mingi 4000 inimest äkki või isegi rohkem. Et rahvast oli nii palju, siis tungiski osa inimesi tõketest läbi, et katusele pääseda. Linnale, kes ju avaliku ürituse loa väljastas, tuli paar asja halva üllatusena. See, mida ürituse korraldaja esitas avaliku ürituse loa taotluses, on kindlasti erinev sellest, mis oli tegelikult linnahalliga kokku lepitud. Nimelt ürituse taotluses oli kuni 2000 inimest. Aga kui me räägime tavalistest üritustest, siis nende toimumise lubamine põhinebki erineval ohuhinnangul. Antud juhul ürituse korraldaja oli esitanud andmeid, mis ei vastanud tegelikusele. Ekspert Aldur Parts kinnitas, et katusel kõndida on ohutu. Need üksikud inimesed, kes siin üle käivad, et sellest nüüd probleemi ei ole. Ja probleemi ei ole ka, kui mingi grupp läheb võibolla üle siit. Ma ei näe küll, et siin mingisugune kriitiline osa, kuskilt mingisugune kriitiline juhtum võiks aset leida. Sellegi poolest ootab linnahalli veidi täpsem ekspertiis. Augusti kahel viimasel nädalavahetusel vaktsineeriti Tallinna 16. koolis kokku 2690 inimest. Vaktsineeritud saavad teise vaktsiinidoosi oktoobri alguses samas koolis, kus esimesegi süsti. Tallinna linnavalitsuse koronaviiruse ennetusmeetmete koordinaator Ester Öpik tõdes, et koolides vaktsineeritute hulgas oli rohkem küll täiskasvanud kui õpilasi, kuid oluline on see, et paljud inimesed leidsid enda jaoks sobiva võimaluse vaktsineerida. Kõige rohkem käidi vaktsineerimas reaalkoolis, aktiivsuselt järgmisel kohal olid Lasnamäe koolid, Lasnamäe gümnaasium, Läänemere gümnaasium ja Kuristiku gümnaasium. Enne kooliaasta algust täna ja homme on eelregistreerimata võimalik veel vaktsineerima tulla ka linnavalitsuse vaktsineerimispunkti Vabaduse väljakul. Koolides vaktsineerimas käinutest enamus osales ka auhinna loosis. Välja loositi 15 iPadi, 10 kruiise, kinkepileteid ja kinkekaarte. Meremuuseum avab lennusadamas näituse Juminda meretragöödiast. 28. august on Juminda merelahingu 80. aastapäev. Sellele pühendatud näituse nimi Põrgu Läänemerel Juminda meretragöödia 1941 õigustab end täielikult. Tallinna evakuatsioonikäigus toimus lahing, mis tappis kordi rohkem hingi kui üleilmselt teadaolevad Pearl Harbor või Dunkirk. Näitus on üles ehitatud inimeste meenutustele sellest traagilisest sündmusest. Esmakordselt Tallinnas toimunud kooliõpilaste muusikakonkurss Tallinna Talent 2021 lõppes eile suurejoonelise kontserdiga Estonia kontserdisaalis. Lavale astusid kõik lõppvooru jõudnud 20 finalisti, kellest iga üks sai kaasa ka preemiaraha 1000 eurot. Ühtekokku 200 osavõtja seast veli žürii välja 20 parimat konkursil osalejad, kes pärjati Tallinna talendi tiitli ja 1000 eurose stipendiumiga.
Katariina Tammemägi on üks õnnelikest, kes suurel Estonia laval esineda sai. Viiulit on Katariina mänginud ühte kokku 11 aastat. Kui ma esimest korda nägin viiulit, ma ei nagu, mis asi see on? See on viiul, sa mängid seega. Nagu nukkudega või? Ei, mine saali kuule. Ja siis ma kuulasin ja ma armusin sellesse ära. Tuule vaikselöö, udu kelvaid löö. Minu peamine eesmärk oli saada esineda lihtsalt Estonia laval. See üks nagu unistus. Et kuna see korona oli ka siin nii kaua, siis neid laule ma olen harjutanud pikka aega juba ja pole saanud neid esitada kuskil. Konkursil osalenud solistid konkureerisid kolmes vanusegrupis ning vokaalmuusika instrumentaalmuusika kategoorias. Žüri liikme laulja Inga Tisleri sõnul võib konkursi põhjal öelda, et Tallinnas on palju andekaid lapsi. Me tõime välja need kõige silmapaistvamad ja nad ongi kõik võitjad ja ma arvan, Estonia laval esineda on tegelikult üks suurimaid nii-öelda mingis mõttes kingitusi või selliseid auhindasid, mida üks noor saaks kogeda. Tõepoolest need suurepärased etteasted, mis Estonia kontsertisaali laval oli eile nähtud, need olid lihtsalt briljantsed. Tõepoolest asi oli seda ootamist väärt, sest tegelikult see projekt pidi stardima mitu aastat tagasi. Praegu ei ole abilinnapea sõnul kahtluski, et konkurss saab toimuma ka järgmisel aastal. Ilm läheb meil järgjärgult jahedamaks, lähipäevil siiski sademeid suurt oodata ei ole. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub kirdetuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-14 graadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub valdavalt kirdetuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 16-18 graadi. Ööl vastu kolmapäeva on pilvisem, pärast keskööd selgem ja sajuta ilm. Õhutemperatuur on 9-12 graadi. Kolmapäeva päeval on selgem, pärast leinal pilvisem, aga ka olulise sajuta ilm. Puhub loodetuul 5-9, puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on kolmapäeval 14-15 graadi. Neljapäeva öösel enamasti selge ja kuiv ilm. Õhutemperatuur 7-10 graadi. Neljapäeva enne lõunal on selgem, pärast lõunal pilvisem, aga peamiselt sajuta ilm. Puhub loodetuul 5-8, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-14 graadi. Tallinna uudistest täna kõik. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Millised on pealinna olulisemad teemad augustikuu viimasel päeval? Sellest lähemalt juba homme. Kohtumiseni!